kutumbuh bain dua samang na tenggang amanah kebinaso pitaruah di paliaro martabat dijunjung tinggi tunjukkan jasu budi bayi semantang kurang lebih cayo awak kuli disangkoto ke baa kalatia ujung jari ange atadah dari cangkia nyampang anak hidup di rantau agak-agak di kampung orang bumi dipijak usah lambang lawi ditampuh jan bariat bayi adanya calusinan isi cupaknya nanta taga tiru ragian nanta kambang kok bakato di bawah-bawah manyawa di lilia usah pengiah di penggisi tikik mai kue tiak jantan lanyato si pontong tak bajari cincin name baparagokan orang lamati kalaparan di mah besapu kailaman pantangkan bana tunakan tuang